Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Niaj hnub kuv tham lus li no, hnub no yog hnub vas xaum na. Ces vas xaum no los kuv kuj muaj sij hawm thiab los mloog tau lawv tham me ntsis xov xwm nyob rau lub sij hawm no thiab es kuv coj los tham rau peb. Seb Amelikas ho tham Amelikas cov xov xwm li cas tag kuv ho mus tham cov kuv npaj coj los piav rau peb sawv daws mloog, vim tias lub ntiaj teb no los txog rau lub sij hawm no ces ntiaj teb co ua zog koog lawm. Hais txog qhov hais tias Amelikas thiab Iran yuav sib tua no los Iran yeej tsis ntshai Amelikas li thiab. Iran yeej hais tias yog hais tias Amelikas txawm ua nyuj mus los Iran yuav ua nees tos thiab no na. Ces yog li ntawd, kuv yuav tham rau peb mloog raws li cov xov xwm lawv muab tham nyob rau hauv TV nyob rau vas xaum lub ob hlis ntuj hnub vas thib 21 na. Ces yog li ntawd nyob rau vas xaum ob hlis ntuj vas thib 21 no, qhov kub tshaj plaws nyob rau Amelikas teb no ces yog cov huab cua. Cov huab cua los dhau ntawm peb California no mus tag nrho rau sab ntuj tim nej sab hnub tuaj lawm na. Ces nej cov nyob rau Pennsylvania, nyob rau ntawm Oklahoma, Pennsylvania cov no ces tab tom los raug nej. Ces kab hais tias tag kis mus txog ntua rau Monday na, hnub vas thib 22, ces yog hnub hnyav nyob rau sab New York, New Jersey ti nkaus rau Boston. Ces npaj no hnub Monday uas twb yog lub vas thib 23 ntawd na, ntawm lub ob hlis no ntawd ces yav toos lees mas mam li dhau rau tom hiav txwv. Qhov uas sawv daws hais tias ka das thiab rau nej sawv daws thiab lawv cov nyob tim New York no ces yog sab tim nej koj, kob nag no yog kob thib ob uas tsis tau tau dhau ib hlis es los snow pas mas li 1 feet 1 feet no ces siab pas mas txij hauv caug na. Qis ces yuav los txij li uas lawv hais tias 4 inch ces pas mas li ib noov puas yog? Ces npaj no siab ces yog 1 feet. Qhov khuam ka das tshaj plaws ntawm qhov uas lawv tham tam sim no es cov neeg nyob rau txij New Jersey nce mus rau Boston yuav tsum npaj khoom noj thiab sam nej cov roj teeb kom zoo zoo nej cov xov tooj ntawd nej twb pom tus cov kheem nyob rau lub lav New Jersey tawm los hais li ntawd. mas yog vim hais tias cua yuav hlob thiab cov nag yuav los ua blizzard. Blizzard no mas cov nag ntawd los saum ntuj los yog nag tab sis poob rau hauv av, ces cov cua txias thiab cov av txias ces nws yuav khov ua nab kob na. Ces thaum khov ua nab kob ntawd lawm no ces yuav ka das rau nej. Yog thaum muaj cov huab cua zoo li no no ces nws qhov teeb meem loj ces yog qhov hais tias cov no poob rau cov ceg ntoo, poob rau cov no ces hnyav ces lawv yuav ntshua, ces yuav ntaus tej xov fais fab tej no thiab cov xov fais fab los yuav ua rau cov ncej fais fab dam tej no thiab na. Ces yog li ntawd nej thiaj pom tias yuav muaj teeb meem. Mas cov neeg ua hauj lwm txij li New Jersey nce mus rau New York rau Boston mas lawv muaj qhov uas lawv nyob rau qhov hais tias tam sim no lawv on alert, vim hais tias yog cov nai hu lawv ces lawv tau tuaj mus tsav truck, tuaj mus kaus snow, tuaj mus ua li ntawd. Kuv muab tham li no rau nej. Ces nej cov thiab peb cov uas ho hais tias yuav ya dav hlau mus ncaj rau thaj tsam ntawd no ces lawv hais tias tam sim no xwb twb txog phav flight dav hlau cancel no na. Ces yog hais tias peb tseem npaj hais tias peb yuav mus tid thiab ces haj yam yuav ntau tshaj phav lawm no qhov uas yuav raug cancel na. Es kuv tham me ntsis li no rau nej. Number ob no tham me ntsis txog rau ntawm uas peb uas Amelikas no thiab Iran. President Trump mas nws kuj tawm los ces nws yeej tseem tham hais tias vim hais tias tam sim no mas cov nav pab thuab nyob hauv teb chaws Iran los yeej pab thuab hnyav na. Ces yog li ntawd uas nom tswv los yeej hais tias yog hais tias pab tub rog twg yog pab lawv hu ua hostile force no, pab tub rog twg yog pab uas yuav ua tsov ua rog rau Iran ces pab ntawd yog paub maim rau Iran yuav tua ntag no. Ces yog vim li no no ces President Trump tau tawm los tham me ntsis hais tias nws tab tom los mus phi ca la nas txog qhov hais tias nws siv lo lus hais tias considering surgical strike no. Ces yog li ntawd no ces txhais tau tias nws tab tom phi ca la nas tias cov paub maim twg, cov twg yog cov tsim nyog nws yuav tua na. Es kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej. Nws yeej muab 10 hnub rau uas lub teb chaws Iran los mus txiav txim saib lawv yuav ces la cas li cas nrog Amelikas. Tab sis ntawm 10 hnub ntawd ces kuj tsis tau txog na, tseem yog lub 3 hlis ntuj vas thib 1 mas thiaj txog 10 hnub es kuv tham me me no rau nej. Dhau ntawd hnub no nyob rau hauv peb California no ces nej yeej paub hais tias lawv mus tshawb tau tus neeg thib cuaj uas tus thaj nees nrog lawv mus caij ski es lawv tuag cuaj leeg, dim rau leej mus tag nrho 15 leeg ntawd plaub tug, 11 tug mas yog cov neeg mus caij ski, plaub tug mas yog cov guide, cov mus coj lawv mus no, coj lawv kev na. Ces yog vim li ntawd no ces tam sim no lub lav California no txiav txim siab los mus qhib lawv hu ua open a criminal investigation, los mus qhib ib qho los xwb saib yog ua cas, mas qhov hais tias yog ua cas thiaj yuav investigate cov neeg tuag los yog cov raug mob rau tus ntawd li no no mas nws hais li no na. Lawv hais tias there may be a criminal negligence no ces txhais tau hais tias muaj ib co neeg na es lawv raug ntiav ces lawv muaj txoj hauj lwm los poob kas cov neeg ntiav lawv ntawd na. Tab sis mas vim hais tias cov neeg ntawd lub caij ntawd lawv ntiav los yus tsis ua yus txoj hauj lwm ces cov neeg ntawd tuag ces lawv yuav nrhiav li ntawd mus no rau qhov tias hais raws li uas pom no no ces lawv cuaj tug tuag no puav leej yog cov neeg mus caij ski. Lawv plaub tug raug ntiav ntawd thiab muaj ob peb tug ntawd ciaj no na. Ces yog vim li no ces kuv thiaj tham me me li no rau nej, es peb mam ntsia saib lawv yuav ua li cas. Number tom ntej no ntawd lawv tham txog uas Nancy Guthrie yog Savannah niam. Ces nyob rau ntawm lub sij hawm no ces cov sheriff nyob rau tim Arizona yeej tseem tsis tau tso tseg, lawv yeej tseem kub siab kawg nkaus, lawv tseem nrhiav xwb toj txog rau ntawm qhov uas cov DNA seb puas muaj leej twg ho match tej no, lawv tseem tiv tauj qhov ntawd ntxiv. Lawv yeej tseem tiv tam lawv cov receipt nyob rau hauv Walmart, lawv yeej tseem tshawb cov chaw muag phom seb puas muaj leej twg muag lub hnab phom thiab tej ntawd rau tus hluas no. Tab sis mas qhov no ces yog sheriff nyob tim txoj hauj lwm. Dhau ntawd cov nav qhauj kuj ho hla mus rau sab nram Mexico vim hais tias lawv xav tias mus rau nrad ces nyob rau nrad yeej muaj neeg pab muab Nancy uas Guthrie no tej duab coj los post rau nrad, yog leej twg pom kom hu lawv thiab muaj ib tug poj niam nyob rau nram teb chaws Mexico ntawd, nws kuj muaj ib tug me nyuam ploj tau ib xyoos ces nws yeej zoo siab los pab muab tej duab no post tawm nyob rau nrad tib si thiab es kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Ces nyob rau ntawm lub sij hawm uas hmo vas xaum no ces tus American Grandma es Nancy Guthrie no ploj tau kiag peb vas thiv rau hmo no no na. Nyob rau ntawm Amelikas pab tub rog, pab neeg, pab uas Amelikas ua hauj lwm hais txog ya mus saum nruab ntug saum peb taub hau saud, es lawv hu ua NASA no ntawd na. Pab no no ces nej twb pom thiab nej paub hais tias lawv cab tau ib lub coj luaj mus teeb rau tom qhov chaw lawv yuav tua. Lub coj luaj no mas yuav thauj ob tug neeg nyob rau hauv. Ob tug neeg no mas yuav ya mus ze ze ntawm lub hli mus ncig thaij duab saib lwm xyoo lawv mus tsaws no lawv mus tsaws rau qhov twg li cas ntawd na. Tab sis mas los txog rau lub sij hawm ntawm uas lub ob hlis ntuj hnub vas thib 21 no, yav tas lees no lawv pom tau hais tias lub coj luaj no muaj teeb meem. Ces yog li ntawd kaj ntug tag kis nej yuav pom lawv muab lub no rov qab cab los rau tom qhov chaw lawv kho lub coj luaj na, mas lawv tseem coj los kuaj nyob rau hauv Kennedy Space Center saib yog vim dab tsi. Es yog lawv kuaj tau li cas tag ntawd lawv mam li ho tso lub coj luaj no ya tom qab no es kuv tham me ntsis li no rau nej. Dhau ntawm qhov no tham me ntsis txog yawg thaj Jesse Jackson nyob rau pem lub lav Illinois nroog Chicago vaj hais li na. Ces luag tau tag sim neej li hais ntawd lawm ces lawv cov no lawv kuj thov mus coj Jesse Jackson coj mus tso rau tim uas Amelikas lub Capitol rau sawv daws saib, tab sis mas vim hais tias Jesse Jackson tsis raug xaiv mus ua phub thiab nyob rau tim ib zaug na, nws los a xam xa mab ua president nws tau thib peb ib zaug. Tab sis dhau li ntawd nws kuj tsis muaj dab tsi thiab, ces yog li ntawd Mike Johnson yog tus pab thas nyob rau hauv xab phas qis pas tib xej tsis pub coj Jesse Jackson lub body coj pais display nyob rau tim Washington DC os. Ces qhov no tiav li no. Ces npaj no tham me ntsis txog rau ntawm President Trump tiag tug, ces nej yeej hnov thiab pom Amelikas los khauj tib yam li ntawd hais tias President Trump tsis txaus siab kiag li. Lawv qab ntawm Amelikas cov huas nab xam cuaj tug ntawd muaj rau tus txiav txim hais tias yam Trump nce se rau ntiaj teb tsis yog nws illegal, txhais tau tias tsis raws cai. Dhau ntawd lawv tseem hais tias Trump tsis muaj cai twb tsis yog yuav sau npaum ub npaum no percent 1 dollar ntawm cov neeg no xwb los nws twb tsis muaj cai thiab no ces qhov no haj yam ua rau Trump chim heev na. Ces Trump kuj sawv los tawm tsam ob peb tug neeg uas Trump tsa rau tim es ho tsis pab Trump ntawd. Dhau ntawd Trump kuj los qhuas peb tug uas ho pom es pab Trump ntawd tas zaj tas zog. Mas kab tias hu nkawd hu lawv peb tug no kwj tse mas du lug na, kab tias ob peb xyoos tom ntej no ntuj txawm los nag los yeej yuav tsis muaj dej nyab li thiab os, rau qhov hais tias President Trump muab hu du dhau lawm. Ces tag ntawd no ces ho tham me ntsis txog rau hais tias yawg kuj tias phob los mus ua plan B, plan B mas nej twb hnov hais tias nyob rau ntawm lub ob hlis ntuj vas thib 20 mas nws hais tias nws yuav nce se thoob plaws neeg ntiaj teb 10 percent, tab sis los txog rau lub sij hawm ntawm ob hlis ntuj 21 no, nws tias nws nce tag nrho rau neeg ntiaj teb 15 percent. Tiam sis mas tam sim no yog hais tias ua li nws ua, siv txoj cai li nws siv no no ces nws qhov nws nce se rau neeg ntiaj teb 15 percent no tsuas zoo mus txog rau 150 hnub. Hnub 151 ntawd ces yuav tsum yog xab phas Amelikas no los mus nyo lav es tsa tes pom zoo nrog nws mas nws thiaj tau, ho yog hais tias xab phas Amelikas no tsis tsa tes pom zoo nrog nws ces txhais hais tias tag li ntawd no na. Es cov no yog cov kuv qhov Amelikas, cov Amelikas tham rau peb, nej sawv daws ho mloog saib li cas thiab. Kuv yeej paub tias peb sawv daws saib ces nej yeej pom li kuv muab tham rau peb sawv daws no thiab. Nyob zoo nej na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.